pelan, suaranya melengkung. Giring, tahan. Tahan, mudun. Oke, sabar. Girno. Oh, lah ini posisinya kita. Sip, mantap. Posisinya rada minggir. Inggiran cetekan tok, cetekan. Cetekan rene tok, rada rono tok. Nah. Pelan-pelan ngganoe pelan-pelan. Pelan-pelan aja dilawan. Aja dilawan. Yo. Lumayan niku. Kalem. Minggir. Pelan. Ojo dilawan, tahan ae. Tahan. Lah wis nari gowo. Ketok gak nglawan nggano langsung. Ketok gak lawan langsung nggano. Wis. Sik. Sik kalem, jangan lemes sik. Wis. Tembus ah, tembus angkatan wis. Telak kan, ibuan angkatan, enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Wo, gedene rek. Ki lho areke. Oh. Spot. Ngombalmu.